üle ronida 5-meetrisest kivimüürist. Ilma käsi kasutamata. 5 meetrit. See on väga lihtne tegelikult, et ära seda väga läheda ja pane sinna, sest päris mõni mula ei ole kuulnud. Nii, kõigepealt tuleb võtta mingi distants 10 meetrit umbes hoojooksuks on ja siis on märkistad selle ala mahamale ja köid vahel. Ja siis! Ära vaipa jääli! Läks filmi sind! Ära juba tulen alla! Juba tulen alla! Võtse! Nii käivad asjad! Loosad takkid on nii! Nii käivad asjad! Kuule, mul on mingi asi nüüd teda. Siis teiseks! Ojo! Kuidas hüppata kivi peale? Kuidas hüppata kivi peale? Minu mõtle! Üles võtta! Hüppad kivi peale! Jaa! Filmi seda kuuske nüüd. Räägi, et õues on nii palju sooja ja siis lumi on maas. Õues on kraade 17 ja lumi on maas. Minu arust on väga paranormaalne nähtsus. Nähtsus ära! Et see... Et sellest asja ei näe nagu eriti tihti on. Üksik on kiivistu. Tema ongi värdes. Pärast kuulad.